editing tricks. Nei. Og þetta er bara einfalt. Já, einfalt og að búa til gítar. Næstu því, jafn einfalt og að búa til mat. Það er nú samt einfaldra að klæða sig bara. Í svalan jakka. En ef góður jakki ekki við hendi, þá virkar teppi bara mjög vel líka. En það allt tífaldar mun aldrei sauða góða sæ. Nema, kannski þetta. Hitakoppar. Hérna kemur allt heita vatni saman, heldur partí og gefur frá sér mikinn hita. En hvað segir þið? Eigum að kíkja á einn stað í viðbót? Ok, förum þá saman. Takk fyrir okkur og förum til Alaska.